muchachos, siempre en este tipo de fogata uno se empieza a acordar del pasado, pues. ¿Sí? ¿Ah? Se empieza a acordar de las cosas que ha vivido. ¿Tú estuvo en la infantería marina, instructor? Bueno, yo fui infante marina, digamos, desde que nací. En Chera Marina fue infante marina. Independiente que haya tenido otra especialidad. Instructor, ¿usted dónde nació? No puede ser eso. Sí, sí, lo puedo contar. Yo nací en un pueblito llamado Tomé. Tomé. ¡Qué lindo! Al frente de Concepción. Ah, por eso hoy día tanto bus de Concepción. ¿Y aquí a Otra consulta. A los 16 años en Chera Marina, Chile. Oh, ¿Cuál fue Cumpliendo los 17. ¿Cuál fue su motivación? ¿Por qué? Me gustaba. Vera, Me gustó siempre, digamos. la tengo aquí, saca una pala de brazo. Quizás a lo mejor cuando uno es joven es muy impetuoso y quiere tener mucha aventura. ¿Le tomó le costó tomar la decisión de como entrenar a nosotros que no teníamos relación con esto, digamos? buena pregunta. ¿Lo pensó harto, no sé, o fue como...? No es que lo haya pensado harto, muchachos, lo que pasa es que yo antes de, bueno, un poco antes de estar con ustedes, yo era instructor de lumetes y precisamente infante de marina. Entonces cuando supe que tenía que, preparar a ustedes, muchachos, quizás no lo ve mucho porque se me dio una oportunidad de conocer gente nueva, nuevos retos. Y para mí fue un reto muy grande lograr entablar esta relación con ustedes. ¿Se recuerdan un día cuando les dije que yo no quería que ustedes me tuvieran miedo, sino que respeto? Y creo que hasta este minuto lo han tenido. Y eso es importante. Y otra cosa que también les he dicho, que para saber mandar, primero hay que saber obedecer. Para mí me trae mucho recuerdo también esta fogata. Quizás a lo mejor en mis años de inicio son los que más recuerdo. Cuando alrededor de una fogata se juntaban, por ejemplo, 30 personas, que se llamaba una sección en aquel tiempo. Después de una buena instrucción en el día, nos reuníamos alrededor de esta fogatita a tomarnos un café, así como lo estamos tomando ahora. Quizás acordarnos de la familia también. Es muy importante acordarse de la familia. Donde lo estábamos acordando de Y nos acordábamos ¿cierto, Marengo? de nuestros seres queridos, porque estábamos lejos. Pero las fogatas más importantes en mi vida han sido en Punta Arenas. ¿Con Punta Arenas, Punta Arenas. ¿En qué época estuvo en Punta Arenas? Bueno, que a ustedes les parezca raro, muchachos, yo soy quizás a lo mejor un partícipe de un conflicto que tuvo Chile con Argentina. Lo que le pregunté, bro, el año 78. Protagonista quizás a lo mejor de una epopeya grande que ha tenido nuestro país al último tiempo. Quizás a lo mejor no puedo andar en muchos detalles, muchachos, pero sentir esa experiencia, estar a punto de entrar en un conflicto, aparte en este minuto sentirme, ¿saben ustedes? Orgulloso de haber participado ahí, pero también recuerdo con bastante temor lo que vivíamos en ese minuto. Bastaba que a cualquiera de los bandos, ¿cierto?, de nuestros hermanos, se le escapara un tiro, y se armaba la guerra. Solamente les quiero contar, digamos, que siempre alrededor de una fogata hay historias. Hay historias buenas, hay historias malas, hay recuerdos buenos y recuerdos malos. Pero lo mejor de todo es acordarte de los nuestros. Familia, por ejemplo. ¿Qué estará haciendo su papá, por ejemplo, su mamá en este minuto? Están viendo pelotón. Probablemente hayan visto pelotón. No, deben estar con el gato. Pertal, ¿y qué piensan ustedes, sus viejos? ¿Qué piensan en este minuto? Mi mamá que debe estar estudiando, preparando su examen de grado. ¿Tu madre? Sí, ¿Examen de grado de qué? de Derecho. ¿Ahora? Ah, ya. Y nada, debe estar con mis dos perros y mi gato. ¿Usted hija única? Sí. Ah, interesante. Buen partido para el futuro que llegue por allá. Que llega con 7 mujeres. Ah, ¿cómo así, 7 mujeres? Mis tías, unas primas, mi nona. ¿Puras mujeres? Casi mujeres. Aquelarra. Yo sé lo que están haciendo. A ver. Se están tomando un traguito en el living escuchando música. ¿Qué está dando un traguito de acá? Y viendo, o si no, viendo los videos que le gusta a mi hijo. Videos así de música. Están todos juntos metidos en la pieza de mis papás.
que normalmente la cama de mis papás es de 2 plazas, un poquito más chica, que la tuvieron que cortar. Y que no caí en la isla. Ya, es un poquito más corta, ¿no? Y ¿Pero la achicaron así o la cortaron? no, la achicaron el largo está igual, el angosto es el que tiene un poco menos. Y normalmente se acuesta mi papá, mi mamá, y en la pieza estoy yo. No, está mi hermano, mi hermana, mi sobrino y yo. Estamos todos en la pieza de ellos con ella. ¿Son la pieza de la chichica entonces? Claro. Nos metimos todos en la pieza. Oiga, Huerta, ¿y usted igual recluta Huerta? Lo que pasa es que mi hermano se iba a casar en la segunda semana de abril. Entonces yo creo que deben estar ahí todos medio vueltos locos en mi casa preparando el matrimonio, porque me imagino que no es una cosa fácil. Es mi primer hermano que se casaría, entonces también es una experiencia nueva para mi familia. Don Gutiérrez, reclutón. Gutiérrez, ¿qué pasa? No me imagino de contar mi viejo instructor que para saber lo que hace mi papá ni con un GPS. Más loco que cabre el cerro, mi viejo instructor. Allá. ¿Cómo es eso? No sé dónde puede andar. Mi mamá está... Perdón, pero ¿qué es lo que hace su papá? tiene una verdulería. Ya. ¿Le trae algún recuerdo en especial esta fogata a usted, Marengo, por ejemplo? A ver, cuénteme. ¿Qué pasa? ¿Cuándo? Verano atrás, si me acuerdo. ¿Sabes qué? A ver. Siempre voy a hacer fogata. En bosque, había bosque Montemar. Ah, ya. Entonces está la luna, ¿Ya? o un bosque, una, y el mar y la luna. ¿Mi amigo Álvaro? Cuénteme. Antes de entrar, ¿Ya? como en septiembre, octubre más o menos, me fui al cerro con un amigo. Estuvimos 3 días arriba, ¿Con tu amigo? con 2 amigos, Ah, ya. Felipe y el Víctor. Ya. ¿Cómo se llamaba? Felipe, Víctor y Víctor. todo al agua. Felipe. Felipe y Víctor, sí, muy buen amigo. Pero son amigos, Amigo, gametones, amigo. así. Sí, ¿Ah? con ellos voy a todos lados. A morir. Buenas, malas, sí. Ya. Esos son sus mejores amigos, ¿no? Se podría decir que en este momento de mi vida sí. Y no, no pasa nada. Nada más que nos perdimos de subida y nos perdimos de bajar, sí. ¿Se perdieron de su vida? Y de bajar. Bueno, ¿y cómo llegaron entonces? No sabemos todavía. Todavía es una pregunta que todavía la hacemos. ¿Todavía Nos hacemos esa Bueno, pregunta. hace tiempo que no me he perdido, ¿se encuentra realmente? Tú lo has dicho. Una pregunta muy difícil de responder. ¿Y usted, mi amigo Gutiérrez? También la fogata, los campamentos con los amigos, ¿no? Ustedes saben que el público siempre hace un mandato, ¿verdad? ¡Oh! Tiene que ser aquí, mi instructor. Tiene que ser aquí, pues. Tiene que ser aquí. Ya, tírala luego, ¿no? Álvaro, usted. Yo. Usted se la ha sacado toda, pues. Yo le tengo una sorpresa a ustedes, pero esto lo decidió el público. ¿Ya? No le voy a dar más vuelta al asunto. No, pero para comer, ¿no? ¿Para comer? No. Ah, prefiero eso, prefiero esto a comer. No. Dile. Oh. Un cheque por... ¿Cómo se llamaban sus mejores amigos? A ver. Felipe y ¿Por Víctor. qué? ¿Por qué? ¿Por qué? Felipe y Víctor. Miren qué interesante. Sin querer, queriendo, delante tocamos el tema, ¿cierto? De los mejores amigos de Álvarez. ¿Ya? Bien, pues Álvarez. El mandato del público decidió esto. Que sus amigos, sus mejores amigos, enviaran esta carta. Vamos a ver. Dale, entera, desde el principio. Hola, pues, guatón. Supongo que los puntos suspensivos son lo que ya saben. Guatón, ¿por qué siempre dicen eso? Juan Pablo, soy el Felipe. Comienzo con mandarte un gran saludo de parte de todos aquellos que te conocen, mi amigos, los cuales tú sabes quiénes son de verdad. Sí, vos, Poncho, el Toblero. Dice, de acá te estamos apoyando día a día, carrete a carrete, acordando de tu infaltable presencia, tu alegría y simpatía. Comienzo con contarte algunas anécdotas que nos han pasado por acá en estos últimos 2 meses. En primer lugar lo tiene el Vito, que se cayó y se rompió toda la boca. Estaba la cagada en su casa. Bueno, acá está sentado al lado mío escribiéndote. Vito, ya sabes ya lo que pienso. En segundo lugar, esto te parecerá cuento viejo, pero nuevamente me encuentro soltero.
Acá todos esperamos que llegues a la final y que recuperes esa humildad supuestamente perdida. Aunque nosotros no creemos que la hayas perdido, solo queremos hacerte saber que sigas siendo siempre de una sola línea. Eso no lo escribieron ellos. Haz valer tus pensamientos, cree en tus propias decisiones y sigue adelante. Como dijo mi primo, Mario Chico, con aguante. Ya, botón, comenzamos a despedirnos. Acá el Vito y yo esperando a que estés tiempo suficiente y con el aguante y garra. Es lo que más te sobra para que llegues a la final. Se despide tus amigos Vito y Felipe. Nos debes un año nuevo, como esos de aquellos que tú ya sabes. Son Dice. Jaja. Postdata, mándale saludos al Gutiérrez e invítalo a carretear a Granero. Hoy ya nos fuimos de campaña. Estamos en terreno con la fogota. Somos pocos, pero somos locos. Somos reclutas, miren hasta los ojos. Ahí, claro. Se acabó.